Selamat sore Mami Gemuk, terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Terima kasih Mami. Saya selalu lancar rezekinya, terima kasih. Ayo dibuang apa ya? Kawan ini ngamuk itu gak sampai. Kawan ini dengan kamu mau. Ini kau tali itu boleh tali supaya nanti rati tali ya. Apa ya bingung? Udah ngamuk itu sebab. Nanti cukup lah. Nyempelek, kalau letak besi, kalau letak video, menurut tidak pernah merokok. Besi ini langsung bisa satu seluruh loh. Nah, saya dulu mau ngerti yang mana sebenarnya saya di Raden ini. Bagaimana sebenarnya? Ini ngajari nanti susah ya ngomong. Saya tak kon mikir dewi, jadi aku rasa di dunia ini loh. Hidup hati ya. Ada panganan dia kok. Mandore ngamuk.
ngaji, mengaji, Mas.